fi yw Lois. A fi yw Gwion, a heddi mae'r ddoi o ni ar faes yr Eisteddfod cyntaf mewn cwpl o flynydde, brenin ganol nynlle, y dre fach gyda sŵn mawr. Dregaron. Oes, heddwch! Heddwch! Er y graffiti bach pert ma, nid yn 2009 gath Twm Sion Cati i enni, ond yn 1530, a oedd yn un o ladron penffordd enwoga Cymru. Felly, os ych chi'n meddwl bod cael ffrind i dalu am peint i chi yn Maes B yn wael, a pido talu fe'n ôl, meddylwch am y boi ma. Mae'n yrfa ma, sori. Nid Eisteddfod ddath i Dregaron yn 1848, ond y syrcas, ac yn ôl pob sôn, i farw jwmbi'r Eliffant ar ôl yfed dŵr yn llawn plwm. Ac yn ôl y chwedl, mae wedi gladdu fan hyn tu ôl y Talbot. A felly pam chi'n meddwl amdano fe? Falle bod rheswm pam nag o dŵr yn y maes carfanau ddechrau'r wythnos? Os ych chi fel fi ddim yn giamstar ar y barddoni a ddim yn ffansio'ch hunan yn Didir Dylan yn ein fyrddin ap Dafydd, dewch draw i Fryn Awel. Rwy'ch chi gader y goro bach eich hunan. Nawr, os ych chi wedi bod yn dechrau teimlo'n lwcus yn Maes B ac yn meddwl bod chi wedi ffindo yr un i chi, dewch lawr i siop Rhiannon yn y bore i brynu modrwy fach neis. Ifan Nhregaron, Thomas Bwlch a Ifan Jones Evans. Oestrydau cydyn gyffredin, a maen nhw gyd yn celebs gogledd Ceredigion. Bach fel y boi ma, Henry Richard, heddychwr, gladgarwr a llwyr ymorthodwr yn ôl Gwion, neu ti twtr i chi a fi. A na pam mae gefen di troi yn erbyn Talbot. A dyna ni, gobeithio bod chi wedi mwynhau y daith o gwmpas Nhregaron. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Instagram, Facebook, Twitter a TikTok i gael digon o gynnwys drwy gyda'r wythnos.